i lorqc hungv se baac mbuv, baac cing dorn ndiev i mienh, zaeqc zorqv bangc gaih caeqv nzaam, ziepc cih jiv luv orv guaix jiv zanc, zanc zanc ziepc luv camv baav guei laanh. Tien waangc, tien waangc baac daaih, fei tien baac maa meiv njiec, baac maa meiv njiec, zaux zaux nzic gong nzouc, dic fuqv yaac kaaix, fongc do deix daaih daaih, wangc baan mongh huv, zaux zaux nzic gong nzouc, yaac kaaix yaac kaaix. Ziouv nzoih sing hlo. Ziouv nzoih zong seix nor, ziouv nzoih ndanc. Ziouv hnoi ndanc, ziouv hnoi ndanc, ziouv hnoi ndanc, jaav daaih, jaav daaih, Can you bring this to him? Ziex muonz zorng guanh, zong deix, ziex muonz zorng guanh, zorng guanh, nzoih yaac nzoih, nzoih yaac baamh zoux, saeng daaih oc, sienx gorngv aqv, maiv zeiz nor, yie oix nzanc. Weic jiex maiv haih nzanc maiv yiem yaac haih nzanc maiv yaac, maiv yaac. Stop that. You can't. You don't help, huh? You didn't do anything. Just make you look silly. Walk casually through. Pretend it's not there. Just walk as if it's not there, but if you try to duck it. You could have just did it, you know. They just went to pick up Kanyam right now. I have a tracker on Catherine. So it tells me where she's at. Oh, there's an elephant. I see an elephant. Yep, right there. Go right there. So much for leaving at 5. No, Samantha couldn't finish her job, so she finished her job. See a Dodge Charger. Scared him. You scared him away. Scott just scared him away. Wait, did they take Highway 4? Yeah, because they just picked up my. Yeah, Highway 4, huh? Yeah. Did he scare you? Oh, no, yeah, Highway 4 daaih. Yeah, from where we are. Oh. For me, I would go back 80 and come. That's me. You'd be stuck in Emeryville. Mommy, they're taking my seat. Come on, Max. Okay, come on. Come on. Just kidding. Come on. Mommy's right here. Come on. Come on. Mommy's right here. Come on. Don't be scared now. Oh, hey, over here, man. In the back here. Back in the day. Come here, Max. Yeah. Are you taking it over each sofa? Maxwell, mommy here. Come on. Come sit down here. Did you see the bite on his back leg? Ready, go quick. Not you. He looked at you on the Yeah, you guys, let's go doctor then. Come on. We should go doctor. Be okay? You night, you sleeping? Man. Come, go. Sit down here and eat it. You want a shot? Aw, I like that picture. Yeah. It's kinda like there. Come back, you sit there and eat, okay? Okay. Nobody's sitting on the sofa. Bring your drink, you want some water or something? Come on, Steven. Come take a cousin shot with us. Oh, I'm good, thank you. Come on. Push it from down here. Hold right here. Hold right here. No, we're not going this way, huh?